TV, na nayo kwatĩ wendee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla nĩ ĩtukũ 1 ya mwei wa 10 mwaka nĩ wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyalika nthĩnĩ wa ĩvuku ya kĩhistoria kana ya ũlilikano ya ũiiti ĩtina wa kwĩka ũthĩnzi wa mĩkiva kana laser ablation for varicose veins kwa sivitalĩ sya kaunti va nthĩ ya Kenya. Kwĩanana na Ndakĩtalĩ Deborah Motie wa Machakos Level 5, nĩ kana ũthĩnzi ũũ ũikua ĩvinda yĩasa na mũwau no ekwe ũthĩnzi ũũ na aivutĩwa o mũthenya ũsu. Ũũ wĩũka kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya ĩendee nĩ kwĩkũmbĩlwa nĩ ũnyivu wa matakĩtalĩ ma ũthĩnzi wa ngoo, vala matakĩtalĩ 20 maĩle ũthũkũma ene nthĩ manyiva milioni 50. Daniel Mwongela na maũvoo. Kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa ũiiti Justus Kasivu nĩ kana ũthĩnzi ũũ wĩ mwanya ũtwaĩw'e ĩvinda ĩla nthĩ ya Kenya yĩendee na ũkũsĩĩwa ũnyivu mũnene wa matakĩtalĩ ma maũndũ ma ũthĩnzi kana cardiovascular surgeon. This is a highly specialized treatment, which is also very costly, and it has only been performed in major private hospitals. But now Machakos Level 5 becomes the first public hospital to perform this procedure. Nake Doctor Deborah Mutile, ũla nĩ mũtaalamu na ndakĩtalĩ sivitalĩnĩ ũũ wa Machakos Level 5, elesya kana kumana na ũthĩnzi ũũ wa kũtũmĩa kyeni kana laser, awau makethaa matonya kũiitwa kwa mĩtũkĩ na kũvutĩwa mũthenya ũsu, nũndũ nzĩa ĩno ya matukũ aa ndĩkwenda awau mekĩwe ũthĩnzi ta tene, vala awau manalasimĩkaa kwĩkĩwa ũthĩnzi kwa ĩvinda yĩasa. We have just concluded a procedure known as laser ablation for varicose veins. This is done for patients with chronic venous insufficiency, which is commonly known as varicose veins. And most of these patients present with leg swelling and pain and chronic wounds. We are glad to be the first county hospital to perform this procedure known as laser ablation for varicose veins. Previously, this has been performed in the big hospitals and the level 6 hospitals. Because of the cost of this procedure, it's quite expensive, and partly because of the shortage we have in the number of cardiothoracic surgeons, who are about 20 serving the whole country, a population of about 55 million. Ũũ wĩũka ĩvindanĩ ĩla minista mũvĩanĩ wa ũiiti waendeea na kũelesya kana kumana na kwĩtha yu mena masinĩ ii, awau ala manalasimĩkaa kũtambũka nthĩ sya nza metha matonya ũtambũka sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5 na kũkwata ũiiti ta ũyũ. I want to assure the people of Machakos and Kenya at large that Machakos will continue offering this procedure for CVI, and as I have said, currently we have 42 patients who are lined up for this procedure, and we want to welcome more people who have this kind of condition. Now you don't need to go to private hospital to spend those so big amounts of money. You are most welcome to Machakos. SHA will help us, and we have enough medics. Initially, chronic venous insufficiency, commonly known as varicose veins, was treated by venous stripping, which involved making an incision, which is a cut, and stripping out the whole vein. This comes with longer hospital stay, longer recovery time, and more complications as compared to the minimally invasive surgery. Using this minimally invasive technology, the patient is able to go home the same day, and the recovery takes a shorter period of time compared to the initial treatment. Sivitalĩ ũũ wa Machakos Level 5 ũendeea na ũlika mavukunĩ ma ũlilikano ĩtina wa kũtwaĩĩsya ũthĩnzi ũsu wĩ mwanya wa kũtũmĩa nzĩa sya matukũ aa kũtwaĩĩsya ũthĩnzi ũsu. We appeal to the public, anyone with problems with their veins, all vessels in the lower limbs or legs, they need to visit Machakos County Referral Hospital, and we will take care of their veins using minimally or non-invasive technology like laser, endovenous laser ablation. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa Machakos Level 5, kauntinĩ ya Masakũ. Vatialĩte syumwa ilĩ kyathĩ kya sikũkũ wa Mashujaa kĩtwaĩwe, minista mũvĩanĩ wa mathaũ Salim Mvurya nĩwaĩkĩĩthye kana kĩwanza kya Ithookwe Stadium kũthela kwakyo kũvikĩte kĩlungu kya 92 ĩũlũ wa ĩana, na nĩkĩkwĩthĩwa kĩnengelelw'a rasmi kwĩ silikalĩ ĩvindanĩ ya sikũkũ ĩĩ. Onesmus Kyalo nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui. Kĩwanza kya Kitui Ithookwe Stadium kĩla kĩ Kyangwithya ũthũĩlonĩ wa sua Kitui kya katĩ no kĩendee na kũkũsĩwa maũndũ maingĩ, kũu mavundi na mainjinia masembanĩtye na ĩvinda kũĩkĩĩthya kana waki wa kĩwanza kĩĩ nĩwathela mbee wa sikũkũ wa Mashujaa kũvika. Silikalĩ nene nĩyekĩĩthye kana kĩwanza kĩĩ nĩkĩthelete kwa kĩlungu kya 92 ĩũlũ wa ĩana. Minista wa mathaũ na amũika silikalĩ nene Salim Mvurya nake nĩwatambũka kĩwanzanĩ kĩĩ na kũweta kana silikalĩ nene nĩyaanĩsya watho wayo wa kumya kĩwanza kya kĩũmũnthĩ kwondũ wa sherehe sya Mashujaa Kitui, na wiki ũkĩte akethĩa aitambũka kauntinĩ ya Kitui kũnengelelya kĩwanza kĩĩ kwĩ komiti ĩla ĩvangĩaa syathĩ sya silikalĩ nene no kana kũvangĩa sikũkũ wa Mashujaa. Now I'm here again, it's 92%. And I'll be back here on the 6th of October, which is next week, and we'll be handing over the facility to the celebrations committee so that they can now begin to plan for Mashujaa Day celebrations. Mvurya nĩwaweta kana ethĩwa ve wĩa ũkethĩwa ũtalĩte ĩtina wa sikũkũ wa Mashujaa makasyokethya ĩngĩ na kũĩkĩĩthya kana kĩwanza kĩĩ nĩkyathela, akwatĩe ũkũlyo wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũĩkĩĩthya kana kĩwanza kĩĩ nĩkyavikĩa iwango sya ĩũlũ ta iwanza ila ingĩ va nthĩ ya Kenya. We are expecting that before 20th, the day of Mashujaa Day, the stadium will be complete, and the works which will be remaining, I'm very sure the CS will come back so that we can complete whatever will not have been done. This was a promise by His Excellency the President, and this promise now is being delivered. And the vision of having talents at the grassroots is also part of the priorities of His Excellency the President. And through upgrading infrastructure in different parts of Kenya, that vision will be realized. O na wĩ o vo, Mvurya nĩwaweta kũthela kwa waki wa kĩwanza kĩĩ kya Ithookwe nĩ kĩtuĩ kĩnene kya kwaka inengo sya amũika ma Kitui kuma Ũkamba na Kenya yonthe, na kũmanenga ĩvuso ya kwĩvundĩsya na kwonany'a ũtonyi woo na kũsindana iwangonĩ sya ĩũlũ sya mathaũ. For Kitui County, we are very happy to have this kind of infrastructure. This one is going to go in hand in nurturing talents in sports, and we are happy to have a standard stadium where our players can compete well, where we can meet very many people. This is a 10,000 seater stadium. So for our players, they'll be able to meet here and compete. Those who have talents in football, in athletics, in many other sporting activity, we support them in that area. Those who want to learn technical skills, masonry, electrical, and many others, the government has provided a host of opportunities for our young people in our country, and therefore it is upon the youth of our country to connect themselves with opportunities. Minista wa mathaũ silikalĩ nene ĩiweta kana wiki syũkĩte nũkwĩthĩa ainengane kĩwanza kĩĩ kya Ithookwe kwa komiti ĩla ĩvangĩaa syathĩ sya silikalĩ nene kwondũ wa kwĩyũmbanĩsya sikũkũ wa Mashujaa ũla ũkatwawa matukũ 20 ma mwei wa 10. Silikalĩ ya kaunti ya Kitui nayo ĩiweta kana ve na vata ethĩa kĩwanza kĩĩ kĩĩvĩa kwĩthĩa kĩthelete, silikalĩ nene yamina kyathĩ kya Mashujaa ĩminũkĩle kĩwanza kĩĩ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kĩwanzanĩ kya Ithookwe kĩla kĩ Kyangwithya ũthũĩlonĩ wa sua Kitui kya katĩ, nĩtawa Onesmus Kyalo. Kumana na ũng'ei wa mĩio kana mali ya kanisa na kũndũ kwingĩ kwa vata kwĩtha wendee na kwĩkinyĩa mũno isionĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Masakũ, yu mũtavany'a wa kanisa wa AIC Chai kũya Kanguno, Bernard Mũtukũ, nũmya ũkany'o kwĩ mbũlĩli ila syĩ na mĩtuo ya mũthemba ũsu kana matukũ masyo nĩ matale. Mũtavany'a ũũ nĩwamenda ene nthĩ kũngĩ kwĩtha maithũĩma kwa wĩthĩanu umo wa mĩio ĩla matonya itha mathoew'e isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, aimenda asyai kũta amũika kwĩvathana na mĩtuo mĩthũku. Nokĩla nĩ kenda nĩneene ũndũ wa makanisa kwĩtha maitũlwa. Ve andũ meũthokea makanisa isionĩ sya Kangundo na isio mbingĩ sya nthĩ na maitũla makanisa. Na ĩndĩ nenda ũkũneena naku we ngũtavye kana mavinda ala andũ maendee na ũtũla makanisa methaa maivũthĩthya ũndũ ũsu wa ũthaithi nũndũ wa kwĩtha mĩio ya ĩkanisa yoyawa ĩkaviwa va. Ĩndĩ yu twĩkũlya anake maitũ, andũ ma mũika, nĩ kenda tĩmanye kana kanisa nĩ wa kũnewa ndaĩa, na ti vandũ va kwĩtha andũ ĩla mũndũ ũte na mbesa aisemba kanisanĩ akose malĩ ya Ngai nĩ kenda amĩtũmĩe maũndũnĩ matatonya kũmũtethya. Kĩla kĩngĩ nĩ kwa silikalĩ yaitũ nĩ kenda yĩthĩwe yĩthe ndĩmanya kana kwĩ andũ meyumĩlĩtye kwĩka naĩ, na isyĩmana namo nĩ kenda maekane na maũndũ aya ma kwĩkĩĩthya ndeto ya Ngai nthoni kwĩsĩla kũtũla makanisa na kũya mĩio ya kanisa. Kĩla kĩngĩ, asyai tũneena na syana sitũ nĩ kenda tũitavye kana syaĩle kũnenga kanisa ndaĩa, nũndũ mavinda ala syana sitũ syĩ kanisanĩ ikoye mĩio vo kanisanĩ, nĩ kwonany'a kana nĩ ta syĩekete naĩ, na kyukyu kĩituma andũ mosa iumo na kwĩtha matatonya kũendeea nesa thayũnĩ ũyũ. Ũndũ ũla ũngĩ nĩngũneena na andũ ala mekwĩtha mailika siasanĩ, nĩngwona mĩio yovewe kũkũ ngalĩnĩ. Tĩsisye, tĩyũwa mĩio ya kũna maũndũ ma siasa, tĩhakikishe kana nĩtwamanya kũla mĩio ĩsu yumĩte, tondũ nĩ ũte wa mĩio yumĩte kanisanĩ, nĩ andũ aa makeũtũla makanisa, makoya maspika na syĩndũ sya kanisanĩ. Na kwoou tĩituma menda kũya ĩngĩ na ĩngĩ nũndũ nĩmesĩ kũla mekũtwaa mĩio ĩĩ. Amũika nĩmendekaa kũlika makundinĩ na kũmaandĩkĩthya nĩ kana kũtetheka na mĩlatĩ ya maendeeo vamwe na ilovya ila syumasw'a nĩ silikalĩ kũmakwata mbau mĩlatĩnĩ yoo kwĩsĩla kĩnandũnĩ kya Youth Fund. Ũu nĩ kwĩanana na MCA wa ward ya Kĩsaũnĩ, Amria Juma, ũla wathingĩlĩla amũika kĩsionĩ kĩu kũlika ikundinĩ kavindanĩ kala wavingũa rasmi makundi atano ma amũika. Aiweta ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũkitana na syĩko sya ũng'endilĩ na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Iko sawa. Iko sawa. Miradi ya serikali haiwezi kuja kwa nyumba, lazima muwe mko kwa hizi vikundi ama organized group ndo muweze kutap into those resources. Kwa hayo mengi niseme niwapongeze sana, na hii safari ndo imeanza na sio mwisho. Najua kuna vikundi vingi vya Mjambere, zile self help group ziko 77 ambao tumeziwezesha. Hizi tumeziunganisha 30 zikaja kuwa five. Kwa hiyo the rest of the 40 bado tutaziunganisha pia ziwe CBOs inshallah. Kwa sababu CBO ndio sehemu ambao vijana wameweza kukusanyika na kufanya miradi yao, na kitu haswa ambacho, changamoto ambazo zinapatikana katika hizi CBO kuziendesha ni resources. Inshallah. Na wakati viongozi kama hivi wanapokuja kusupport hizi CBOs, ina maana wamekuja kuja kufill zile gap ambazo zimeachiliwa aidha na serikali kuu ama na serikali ya county. Msichelewe sana wadogo zangu, naomba tafadhali mjitokeze kwa wingi, msikae tu majumbani. Vitu ni vingi sana, kuna makeup, kuna driving, kuna na vitu vingi vingi sana tunatarajia kutoka kwa mama yetu kwa kupitia gavana Abdulswamad Sharif Nassir. Kwa hiyo nawaomba wenzangu wadogo, mtoke kwa wingi, tuacheni mihadarati, tuacheni mogoka, tuacheni mkukaa tu idle. Tunufaike kwa kupitia huyu mama. Serikali haijawaangalia kipato chochote. Kwa hivyo hii mradi huu wa CBO ama ambayo umeanzishwa na Mheshimiwa Amria utawafaidi sana wazee wa mtaa wa eneo hili la Mjambere. Ni jambo zuri sana na tunalitilia mkazo na tutalipiga jeki ili liweze kufaidi pia wazee wa mtaa waweze kuwa na miradi yao. Kavindanĩ ka athũkũmi ma oyu na tene kambuninĩ wa kũthia simiti wa Portland maendee kũĩa kumana na ũngamĩi mũthũku na mathiĩ ma mamilioni ma mbesa ma mĩsaala ĩtaĩvwa, vamwe na ũthoosya wa itheka sya Portland ũte na mĩao, ala wakili Peter Miri eweta mathiĩ aa nĩ ma mbee wa silingi bilioni 1.2. Ngusanĩsyo ila oyu siendee kũsilĩlwa kotinĩ. Mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa makambuni Doctor Juma Mukwana nĩwathingĩla kana silikalĩ nĩtw'ĩkĩte kambuni wa kũthia simiti wa East African Portland Cement kĩilovia ũndũ vaĩlĩte nĩ kana kwĩkĩĩthya nĩwokĩla na kwĩyũngamĩa. Nilikuwa nalilia sana president aingilie hii mambo ya Portland, kwa sababu wafanyikazi wamestaafishwa, wengine wamefukuzwa na hakuna mtu amepewa pesa zake, na wale wanafukuzwa, sahii watu wanafukuzwa, wengine wanapewa pesa zao, watu wanaandika watu wengine, na wale hatujapata justice. Ile tunapewa naye ni mashamba. Ile mashamba yenyewe haina title, haina beacons, hakuna surveyor anakuonyesha, so tumeumia sana. Na kile shida kitu hapa, toka hii serikali ikuje, haijabadilisha hii management ya Portland. We are on record for various employees working, both previous employees and current employees of East African Portland Cement. The company is not a new company in the country. It's a company that has operated for so long. We have not heard of difficulties in the company prior to, you know, the filing of these matters that came past 2010. Although there was delay in payment of salaries, but we have not seen the intensity of this blackmail and these intimidations previously. So my take is, There is something wrong that has just come not so long. I may not specifically state the date. We have sufficient control over the board of Portland Cement. We also know, Chair, maybe this needs to go on record, that in terms of market share, East African Portland at one time enjoyed almost 100% market share. Today, as we talk, it is struggling. It's between 3 and 5%. So it's a very, very small player. One of the biggest investments to this company was the government guaranteed Portland a loan from JICA that is currently standing at about 2 billion shillings. And I do know that about, I think, 2 or 3 months ago, we had to get a commitment because government guaranteed and Portland had defaulted on this. Part of the agreement that we have with Portland as they restructure is they take proper ownership of this loan and pay, and they have started paying. Endeea kwĩloela maũvoo maitũ kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, ĩla nĩ Facebook na YouTube, na wĩumya mawoni maku kũkonĩa maũvoo maitũ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye tũendee na kũmanyĩthya maũvoo maitũ. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ila itonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Signet na Pang, Scan TV kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 29 mwei wa 9 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ. Wa kelĩ matukũ 30 twĩ Mombasa, Tujibebe wa Kenya Party House, kũng'ethanĩsya na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 30 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ tukũ 1 mwei wa 10 twĩ Matiliku kya Mbeo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 2 twĩ Mũlolongo, kũthengeana na Automat Supermarket, ĩla ĩtheo wa 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Wa katano matukũ 3 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 4 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ twende kũmanyĩthya maũvoo maitũ. Tũisonga na mbee na maũvoo nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Masaku kwĩsĩla kwa mũvĩa wa mathaũ na mĩvĩa nĩyĩkĩĩte mawalan'yo ma kwĩana na kũtetheesya andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya. Ũu nĩ kwendana na minista mũvĩanĩ ũũ maũndũnĩ Sharon Mutua, ũla waelesya kana nĩmaminĩte kwĩkĩa mĩao ĩla ĩkũmatetheesya. Ũu yũka ĩvindanĩ ĩla namo ala mekalaa na mamutha me mwanya maendee na ũkathĩĩa mawalan'yo ala mekĩĩtwe nĩ silikalĩ mũvĩa ũũ kũvikya vau aimakũlya silikalĩ ya kaunti ĩendee na ũmakwata mbau maũndũnĩ ma kĩũtandĩthya. Act of 2016 was revised and it is more enhanced now to meet the needs of the PWDs. And Your Excellency, based on your direction, we are proud to announce that as a department, we are in line with amending the regulations to make sure that they're in line with the PWD Act of 2025. And a lot of us huwa tunawa neglect, being that wengine wanaona ni kama wanatu waste their time, being that we are hurrying somewhere. So I can just urge the youths, maybe these people need us and we also need them. Despite kenye wanapitia, hatuwezi jua what comes with life. Even us, maybe to a point, ajali inaweza kupata, you never know. Yeah, so of course, yeah, and as everyone knows, disability is not inability, right? Yeah, so let's just join hands together, work together, and let's give them some love. You know, if you give them love, they feel like they belong here. Yeah, that's what I can say to. Kuwawezesha hawa walemavu tangu asubuhi mpaka jioni haiwezekani. Ni lazima niende nifanye zile kazi zangu kwa masaa. Asubuhi lazima nimtayarishe, niache kama ni chakula ya mchana nimetafuta angalau mboga, nikija masaa ya saa 7 ni kumtafutia ile chakula ya haraka haraka, kama ni ugali, kama ni mchele, nimpikie, nimwekee. Hata kama hatakuwa amekula, nikimwachia hapo, nikienda shughuli zangu, atajiendeleza. Tũlika maũvoonĩ meũkonĩa mathaũ nĩ kana nzama ya mbunge ya mathaũ nĩyakũlya mũvĩa wa mathaũ ũkatĩĩe kwa mĩtũkĩ kwĩtya ilovia kuma mũvĩanĩ wa kĩnandũ sya kwambĩĩsya imanyĩsyo nini sya mavundĩsyo ma mathaũ ila sikwĩtwa sports academies, ĩseso ĩla ikwamĩte ilionĩ mbunge kĩvathũkany'o kumana na ũnyivu wa ilovia sya kũthũkũmĩthya mĩlati ĩno. Mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa mathaũ Elijah Mwangi nĩwathingĩlĩla kana silikalĩ nĩkwambĩĩsya akademi ii ĩvinda ĩte ĩasa yũkĩte nĩ kana kwĩkĩĩthya amũika ala mena inengo mathaũnĩ kĩvathũkany'o nĩmatetheka na kwambĩĩa kana kũvĩvĩthw'a mena ũkũũ mũnini. Which These things to be effected as soon as possible so that at least we move on. If we are just getting late, in fact, we are in our last, our sunset years of ending our term. And, you know, this is something which needs to be done as soon as possible so that at least our people are taking us as we have lied to them. If we are not careful on the route you are taking, we are going to have 37 white elephants in the name of sports academies. And it's high time you put everything in mechanism, including requesting for more funds from Treasury to fund those sports academies. If we already committed this project, they do not have as we speak. I want to be on record that we don't have a problem with funding sports academies. Those advertisements were done in December. Awards were given early this year, but the requests for payments, certified certificates, are not coming. Chair, I have taken my time to visit these sports academies. The issue is not money, because there is no stalled academy because of lack of funds. There are some other challenges that we are addressing, mostly the design. And number two, on the ground where the academies are being constructed, there are some areas where we have some issues which we are sorting. But the few that are straightforward, they are progressing on well. Kocha wa timu wa Tusker FC asya kana timu nĩwĩyũmbanĩtye kũsinda ĩthaũ katĩ woo na Mathare United ĩla yĩũthaũkwa ũmũnthĩ kĩwanzanĩ kya Dandora Stadium. Kocha ũũ asya kana nĩmeyũmbanĩtye ũndũ matonya kũkua ũsindi ĩthaũnĩ yĩĩ aiweta katĩ wa vala mekĩĩte kĩthito nĩ kũsiĩĩa mbao kana kũsiĩĩa maikavingwe. A good pre-season and we showed some positive signs. I think and believe that team building is a process, and we have to be patient for some time so that we can get the results. We have a meeting with the technical team, the players, in terms of what we need to improve as a team. And I believe in the coming matches, we are going to get positive results. As a team, I believe that we have to be as much compact as possible because these are the first matches of the league and we have to play solid. For us, I believe we need to do better in terms of preventing goals, because now that is an area that is worth mentioning. We have to defend aggressively closer to our goal, because we have conceded, to me, I can say, mistakes that we can easily avoid during match situations. So for us, it's for the individual players and the departments to give, you know, their 100% in these matches, because each game matters. So for us, I believe it's an area that we are improving, and in training we are trying to take as much priority as possible to, you know, curb those situations. Quality players, technical players, and I believe that we can match their quality. I believe they have won one match and lost one. And I believe for us also we need to come to winning ways. It's a match that if we approach cautiously, I believe we are going to get positive results. Hapa katikati. Saa 7 syamina ũtilĩka ndatĩka 30, twĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 7. Nĩtawa Betty wa Mwania, tinda nesa.